Yo, yo, maya tini ka bole, maya degree anile kam nang ya mukul mo to bitong di sombay may chari begora busang begora tong nai hai keno neta rok to kai bo hok so pung nai no wile no ya hetong maya ang barbo so jora reka to mo kai kangang chafal di chanung di cha keding maya oro kono fano bora le kanidam kurwi degree to nai ready no go phone rewi takti kurwi mai kurwi job kurwi hok det sana gebo kurwi news ono go walai mani kharlai mani bekara chuk tong nai rok ni bagwi gebo kok sana kurwi tak lamare ke lama tong ya bosor ke safano rang chana rong go bohok kung fano election ni jorau te sao job renai kok pai ka hen kai tong kok go pogwi tang bayo sama kok sak ni bok sepung renai nai kotar pore wan suk to chini kok job nana nai kese ni tani no gorang seni ma borok rok ke sa kubang chao borok se gonang. Seneta ni no gorang seni ma borok rok kesa kubang chao borok se guanang.